Dokumente ikke daggawo ilamara sa'awo doogo xa noo manni, babbaxxewo bayicho noo manni, injoo afi'rewo manni baalunkunni waaga kaffale kaeentinni diru soorro doogotenni marrajunni sanadete ofoltawo gede bashsho ninke manni sanadete dikkewo amade dayinohura wodanisi giddosi amade dayino. Sidaamu qolo uddi'ne fulloommo daafinni, koote ga'nine fulloommo daafinni Sidaamu budi ayirrado yaa lowo lowo geeshsha kabbaade halaaleeti yaate. Lowo geeshsha waajjisawo. Ninke miteekke hakko yite Adaarenni fulle kawa Shaashamanne Shawa hinge ha'neemmo wote Xuquraaho marre baaratto Sidaamimma hunneemmoha ikkiro, baara widira dangeemmoha ikkiro, Sidaamimmate baarattote gede Sidaamimma hakko hunne dangeemmoha ikkiro lowo geya saalfachishawo coyeeti. Sidaamu woggate inna budu egenshiishshu xiinxallote maikele mereerima kalaqama hasiissanno. Woxxaate tamaartayi yuniversitubbate noori, kolleejubbate noori, babbaxxino taqwaame bayicho noo ooso araarte ikka hasiissannonsa. Budensaati. Ga'a konninni tooshamaaho. Hunda Maxaafu Qidduusete ledo noo mare kibbamaaricho ikkinori dino. Maxaafu Qidduusete giddono Gibtse Gibtsete, Israeele Israeelete, Filisxeemete Filisxeemete, Midaamayaane Midaamayaanete, Sidaamuno Sidaamaho. Galaxxeemmo assitayi noottonke xawishshira Alemaayyono baalunku uyitinoenke lowo geeshsha faayya mashalaqqera lowo geeshsha galaxxeemmo'nena. Ayyaantoyi fulummokkinni xaano mitte xa'mo xa'mate hasi'reemmona wona ati kayissayi ayyaanto yinanni manni lowo geya qorophawo, itawo woyteno qorophe itawo, heeshsho qorophe hee'rawo mannaatina dooramino mannaati yaatto woyte kalaqamunnitinso hiittooti? Xa kuni manni dooramannohu kalaqamunni xa xa mannu kalaqo Maganu kalaqewo ayinatu noo manna baalanka mittu ayinati egenno diheedhanno. Hatteente gede egenno babbaxxitinoti heedhanno. Hakkuyira kuri xa gosate giddo baxxewo ille lao manni baxxewo garinni lao laooshshe afi'rino manni. Konne kayinni mannu doore dabbawo. Egennosi abbitawo. Afasi abbitawo. Hakku hakko lophawo. Hakka hige dawo la'awo la'anna xa kuni jajjabbu geerri albaanni noohu hakkoye la'aha baxxewo gari la'aha lossawo hanqafe lossawo. Shiqqi assayi abbawo. Hakkoye ikkino daafinni xa kuni doorre boorrayi manna ikkikkinni kalaqamunni aye baxxitino ille baxxitino laooshshe afi'rinoha geerru kuni albaa noohu hattoo manni amade shiqqi assayi shiqqi assayi lossayi hattonni taru tara hattoo sayisayi xabbaahona doorame daannoha dikkino kuni. Xa hee'noommo yannara ninke umonke ማለት xa ninke generation woy tenne ilama la'nanni woyte hige duuchu garinni baxxitewo inpute no digital eraho information yaw kalqete deerrinni lowo geeshsha circulate assitawa hakkuyi aana koye katama fula urbanization lowo geeshsha hala'ladunni hadhanni no yannara hee'noommona xa hee'noommo gari ha'niro kuni coyi laafa woy raa yaanni ba''ayi ha'raha lawaona isi tini ayyaantote yinayita tonne moderne karikulemera qarranxe ka'ne koye astrolojistoota woy hattoo garinni hattee sayinse ledo xaadinseenna ku'u noonke manni ayyaanto Sidaamu ayyaanto nooti hattee insa egenno ledo amadisiinse xaadinse modernete rayira karikuleme qarranxe aa didandiinanni yitawote xa'mo'ya. Danchate roduuwu leddaana xa waajjishawo coyi xa kowiicho xa kayisitto bayichooti noohu. Tini ayyaanto xa isi xa mageeshshi geeshsha xa Sidaamu giddo jawaatte no mageeshshi geeshsha xa guutte no yinanni xa'mo ka'uro lowo geya waajjishawo. Xa mito shoole onte diro lawaena Gujeho No'orihu yinannihu Hulate woradira tenne xa haja la'anno manni giddo mitto manchooti. Hakkuyira Sidaami zoone Sidaami qoqqowo gashshoote woshshame dayinohu fule kae coyi'ranna macciishshoommo coyi mittu maati, ninke reyine goonfa hee'noommona, ninke sa'na hee'noommona, Marraju ninkewaati noohuna Sidaamu bude hakkoyeno Ficheete ayyaana eweli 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 ewelooti kiraahu Sidaamu giddo la'annohuna ewelino reyino ewelino reyino anetino xa daggawo yanna disa'awo. Hakkoye ikkino daafinni rakkine ka'inente ooso ooso'nera sayissinanni ilamate sayissinannina injawo garinni rakkine ka'inentinni haadhiniro danchaho ga'a gaabbitinannina yaanno sokkaati sayisinohu. Hakko manchi layinki fichee iillikki fooliishshi'rino. Hakkoye gujoe hakkoye ikkino daafi xa ati kayisitto garinni ayyaanto tini xa Sidaami giddo xa ajjayi daggino. Xa nafu lowo mommodaawa kalaqantayi daggino. Xa ninke umisi nafu jawaata dikkinoommo. Katama hee'noommo manni xa Sidaamu bude Ficheete ayyaana Cambalaalla buunxe afate nafu lowo xa kuni coyi'neemmo woyte nafu lowo geya mommodambayti coyi'nayi hee'noommo. Huluullambayti coyi'nayi hee'noommo. Na konnira xa noo adawu qalaale dikkino. Ani tenne mitte kowiicho Ameerikaho dawommowa mitto mine ikkino manni ledo gamba yinoommowa mittu manchi Ficheete ayyaana Fichee tayxe hiitto assine ficha hasiissanno yitawota kowiicho noo manni kayiseenna mittu manchi gotti yee kae kuni sheexaaneho yii. Kuni sheexaaneho. Sheexaane layinkita kowiicho kayisinoontenke. Togooricho ninke wongeella maxaafa sabbaka agurranna sheexaanu coye alba ani afoommo, seekke afoommo. Sidaamu kakka'lanna konne assanna konne assanna konne assanna konne assanna yeeti kayisihu. Ani lowo geya masoommo. Mayira mannu lowohu noo daafi. Hakkeeshshi geeshsha qarru lowoho. Hakko daafi Ficheete ayyaani sheexaane ikkikki Sidaamaho diru soorrooti. Manni ayimmasi kaadaano. Tinno la'ama hasiissanno. Layinkihu xaa yannara bergixi xa Ficheete Cambalaallate ayyaani alamete deerrinni UNESCOte borreessame qirsinnetunni agaramawo deerra iillino. Xa hige yanna soorrantayti hadhawo noowa diheedhawo. Xa borreessame amadamawori tajubba hattoori kalaqama dayino. Bashsho gede dikkino. Xiinxallote shiqanna macciishshinanni honseemmo. Babbaxxino ogeeyye, babbaxxino egenno afidhino mannooti shiqishshanno xa marrajubba kaajjishsha abbitino. Tenne kayi duu'ne ka'neentinni dokumente ikke daggawo ilamara sa'awo doogo xa noo manni, babbaxxino bayicho noo manni, injoo afi'rino manni baalunkunni waaga kaffale kaeentinni diru soorro doogotenni marrajunni sanadete ofoltawo gede bashsho ninke manni sanadete dikkino amade dayinohuna wodanisi giddooti amade dayinohu. Xa kayinni hatte yanna soorrantayi daggino daafi miidiyaho agwaawetenni shiqawo gede xa amadamano gari duu're kaeentinni baalunku Sidaamu manni, haja la'awosi manni, babbaxxino bayicho noo manni konne coye seekke kaenti borreesse amada hasiissanno. Borreessama noohano ikkiro kaajjeeha dilawae xa. Sidaamu budunna woggate mereerima uurrinse xiinxallo bejete qineessine pirojektubba qarrantse alamete raarrirono daganke hakkeeshshi geeshsha tewo raaqime wolqa hooginota dikkitewona mitte lowo jawa haja assine ka'neentinni borreesse kaenti sanadete amada hasiissanno. Mulla tenne uddi'ne tewo karawaate Sidaamu qolo uddi'ne fulloommo daafinni koote ga'nine fulloommo daafinni Sidaamu budi ayirrano yaa lowo lowo geeshsha kabbaade halaale coyate lowo geeshsha waajjifawo coyi. Konne kayi fulate xa dancha gede bainokkiwaati noohuna haja la'awo manni koye duduwo agurre ka'neentinni marraju amadamawo gede xa daga nabbabbawo ooso kalaqantino xa togo ki'nente gedee ooso miidiyaho shiqishawo manni kalaqamino manna xa'minanni diqarrammayi marraju sanade heedhuro sanade rifere assinayiho. Konne qineessa hasiissawo duduwunni calla dikkino ko'iicho kayi ani hakkiicho noommo dawomona tikikkiletenni halaale coyi'rate ikkiro Sidaamu woggate inna budu egenshiishshu xiinxallote maikele mereerima kalaqama hasiissanno. Kuni kalaqama hoogi geeshsha Sidaamu budi ga'ara ga'a sai ha'rawo yine lophawo yine ka'neenti assambeemmo ikkiro lamu diri gedensaanni Ficheete ayyaani Adagu giddo uwaakki mikiniyaati mitturichino dino. Xa ninke ooso konne diaffo, ayyaanto ikkite diaffo. Hakko daafi konne kayinni xaano ikkiro ani afe dawommo, hakko giddo keeshshoommo. Tikikkilenyu marraji, tikikkilenya doogoye dagankera ilamate daggawo ilamara harawo garinni bejete amadanteenna harano yee horonta diammaneemmo ani. Ani eoommokki gashshooti sibsawi mittuno dino. Hasaambella billaalline, hasaambella billaalline. Simmeete no, fillaagooti lowoti no, halcho lowoti no. Sa'u yannara Sidaamu diru soorro ayyaani UNESCO-te borreessameenna mannu ani lowo geya dhagge ikkinoe manni wosanamino manni shiimu manni daanno gede yine ka'neenti gaammoyi manni galchame Hawaasi katama wo'mino. Hakko manni katama wo'mino manni mitto mine shae agikkinni mitte poolise mittu gashshootu manni hajajikki umisi yanna agure harino. Konne togo assine tenne hinkiille ka'neentinni dokumentetenni marrajunni konni mannita amada hoongummoro Sidaamaho yine ka'neentinni madirake baalate televizhiinete baalate qolo gombe gonfa raa uddisiinse geerraho ajo oosora raa assine ka'neenti shiqinshiro I think ani lowo geya waajjeemmo halaale coyi'rate lowo geya waajjishawo. Hakko ikkino daafinni tennera ooso woxaate no xa tamaartino ooso bayicho baalaho nooti tenne guddae hajansaati. Hajansaati. Jajjabbu xa hatto asse kaeenti la'awi saino. Woxxaate tamaartayi yuniversitubbate noori, kolleejubbate noori, babbaxxino taqwaame bayicho noo ooso araarte ikka hasiissannonsa. Budensaati. Ga'a konninniiti woshshamaahu. Hakko ikkino daafinni tenne xiniqaaqete la'a hasiissanno yitanno sokka tennera nooe. Mitte huluullokki huluullammayi coyeti huluullamoottohu maati xa mitte teera yee saeemmoti budinkera mitte komite uurrite bude lossitaa ikkikki mitti mittinkenni bude lossate mitti mittinkera qoodu noonke. Hakkoye qooda ma garinni fullayi hee'noommo yitaati xa lowo lowo qarra kalaqqaati. Ninke mite ikke hakkoyeti Adaarenni fulle kawa Shaashimanne Shawa hinge ha'neemmo wote Xuqurwaho marre baaratto Sidaamimmayita hunneemmoha ikkiro, baara widira dangeemmoha ikkiro, Sidaamimmate baarattote gede Sidaamimma hakko hunne dangeemmoha ikkiro lowo geya saalfachishawo coyeeti. Hattenne kayi ma gari assineemmo yinayiti uurrine diino qaanfe ha'nanni uurrine la'a hasiisaanke. Xa gimbono xa irshunni industirete soorrantano xa yanna. Hatti soorrantaa wote ani xa anni'ya seenne adhinummo wote anera baatto iqqiyo, mine mi'neemmo bayicho uyinoehu iqqiyoe, baatto loosireemmoha ikkiyoe, ani xa nooe oosora iqqeemmo wote galashshu albi geeshshi bayichi iillaawo yitaawo hedo dinoe. Xa noo manni ninke baatto ajjaa daggaano, mannu kiiro lexxitaa daggaano, albi gede ikkineenna mine mi'ne nafara farado gulunfayi nafaraati yine eweli nafari difarado gulunfayiho yine hatto nafara aguri nafara hakkoye nafara moore huxxiranni mannu noohu. Farado gulunfayi nafari aguri fulle caa'linayi nafari dino maara xa baattote anjenniiti. Hakkuyira baxikkinni rosiyo beetti loosu noowa Industirete zoone hakkii fule harasi digattawo. Baara widira aninke fullummo gede baara widira fulasi digattawo. Hattee fulla wote qaccete wodanisi giddo sissillire maaxire budi'ya koyeti konne bude'ya magari losseemmo yaata afa hoogiro hatti xa ayyaanto yinanni manni ga'a sa'aa wote hige xa ayyaanto noo afoo xa mitte assitaati insawa shiqe ooso annu hee'riro beettosi Beettisira hiitto ikkite togo assine la'niro hakku hakko hatte beeddakko hakkii hakkira sa'uro aganunni kawaa kawira sa'uro tini tenneeti hattee kulawo. Baxillaanchisira kulawo. Wo'munkura awaajji yee kulawo hajano dikkitino. Hatti xa albillitte kayinni hakkoye magarinni assine sayinsaawe doogonni magari assine amaxxine sayinsayi yinayita uurrine la'nayite ikkina xa mannu hattee ogimma hattee egenno afi'rinohuno ga'a ajanniiti hee'rawo. Xa Coyi'nanna wona kalaa Waaqayyo lemiina lamalki barra aganu gede assine kiirranni yiino. Tini xa lowo murgo noote. Tenne giddo niro mitto agana niro assini yannanni xa mitto agana duumbara higgaati tini Ficheete barri mitto Agana duumbara higanniiti daanno. Hakku lemiina lamalu barri sasu sasu barri corame aganunni mitto agana kawira qole mooranni daanno. Tini xa lowo ogimmaati. Tenne ogimma adhate uurrine wona uurrine magari assine sayinso wole ilamara yineemmota ko garinni la'nummorooti sayisa chaalleemmo. Hatto ikka hoogiro lowo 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 adagi giddo umbeemmote leellitaaetina ani ledeemmoti tenneeti. Ayyaani gobbate heritage woy gobbate qirse ikki geeshsha sammine la'nanni dikkaho hattee heritejete assi UNESCOte mazaggawama hige lowo geeshshi qaafootina hatteente gede rosu karikuleeme qarrantseenna togoo laooshshi no yite ka'e xa hakko gashshootu aana noo mannino wora hasiissawote yitawo hedooti anera nooetina hige ayyaanto la'u ayyaanto la'eoha laooshshensa insa uminsa mereero beeqqite ka'e suwisse rayinniwa mootewa massitawo. Hakkuyi albaanni afoommo koye xa cimeeyyete yinanni manni tsoomaano xa woy kiristinnahono dancha input ikkawo lawaae koyena ani gedenso kayiseemmona cimeeyyete yinanni manni usurahonso yinayiri noona tsooma tsoomaho yinayi hatta ficheete barra anfe kulli gedensaanni uminsa rayi noonsana hattee hanni hakko hattee magari kultinanke tsoomuno cimeeyye tsoontawo yinayiri. Cimeeyye xa hakko barra barra tenne wona ayyaanto la'aa woyte hige duuchare umo agadhite qorophiteeti la'aahu. Konne kayinni xa cimeeyye ikki manni di xoomano xoomawo aagintaawano aagintaawao. Haaru diri eara albaanni gondooro eao. Akkalu diri xa sa'a woyte bushano danchano loosantinoti heedhawo hizibete giddo. Afateno afa hoogunnino baeori heerara dandawo. Konne hiissawo mannu xoome seeda yanna xoome keeshshawo. Xoome keeshshe hakkoye honsu barri kulate albaanni xa marichooti assaahu wona gorrawo goco gorrawo yeemmohu gondooro gondooro assa hayishshirawo yaate. Hayishshire kaenti fulawo baqqa na hakkoyeno lallawa akkala diro tini bunshe batte haaru dirira sa'awokki gede mure sao sa'awokki aagintaawe sao. Tenne giddo wona yinanni wona Alemaayehu kayisinte gede keeraanchimmano lallawawo giwammohano araaramawo gede kulawo shiinohu hee'rirono reyinohu hee'rirono hattee dagano araarsawo na duuchareeti assawo haaru diri eara albaanni balaxe kuri baala gude ishine baala konne hooleeti saohuna konne assawo woyte kayinni xoomeeti halaale coyi'rate ikkiro coye xoomaho sagale xoomaho wole wolere assa hasiissawore maalu agura hasiissawore maalu assawore baala konne agurawo agureeti baalankare gorre gude kakkale saahuna bargit Maganu doogo Kiristinnu doogo la'nanni woyte aagintaawa Maganu qaali giddo wossaanye bayichootina konneeti assaahu Sidaamu. Mannu laooshshi maa ikkara xa Fichee ayirrisate aana budunni bande rayinni kiristinnunni woy maxaaf qiddusatenni bande magari la'nammora isi hattee Ficheete giddo no value isi beetekiristaanete nafa inpute ikkite kaa'litawo gari hendummoro yinummoro hasaambummoro. Tini anera leeltawoe hajo kowiicho amma'nonna bude bade baxa bade la'a dancha labbawoena kayi kowiicho seekkine duu'ne la'a hasiissaahu Sidaamu budi halaaleho halaale coyi'rate ikkiro hakkuyi giddo umisi babbaxxeyo manni babbaxxeyo doogo harahu hee'rara dandawo. Halaalu gobbate bayiru maati yiniro bayiru halaaleho yawo. Halaalu maati yine xa'minanni woyte halaalu kayi Maganoho. Togooti yawo. Sidaamu ayirrisawo woyte wole agurina kalaqa kaaliiqa yeeti ayirrisawo. Oriitete oriitete higge la'nanni woyte oriitete worshippe maganchi'nanni gara la'nanni woyte Sidaamu ledo xaaddawo yiniro kapho di. Xa kuni gorrinayi gorre gondoorawo budino kakkalo tini di wolewa massawona Maganuwiwaati massawo. Aagintaawawo doogo Maganuwiwaati. Maganu kalaqa Kaaliiqayi. Kuni manni kayinni coyi'raa woyite nafu dallaa aguri ee yaa coyi'rawo manna. Macca dimacciishshitino, ille'ya dila'ino, kuni anera barshe ikkoonke yawo. Beebba ikkoonke yawo. Wole agurina hayyotenni xagare nafu qeeliro, hayyote xagare qeeliyo manchi gedensu ba''aaha ikkino daafi hiissa macarrasha goofimarchoho ga'a oosichinchi'yara ga'a sirchoho bunshe daggannona yee halaale tire kae halaale gane tirawo. Qeele kae hee're qeelle afi're hee're kae qeeleyo doogo halaalu doogo ikkitinokki daafi. Halaalu doogo kae gedensa huntaata halaale ikkitinokki doogo kae gedensa huntaata ikkitino daafi. Kuni kae Maganu ledo giwansiisaaro ikkikki Maganu doogo kaajjisho. Xa kayinni Magano ammanino manni kiristiyaanu halaalintanni hattee doogo anino kiristiyaana ikkoommo daafi hakko marre la'nanni woyite xa konne sheexaaneho yaanno manni hiittoo mannaatiro ani beetekiristiyaanete mannira agureemmo. Sidaamu xaa yannara rooru manni Magano ammanino mannaati. Magano ammanino manni tenne hajo mayyaaro mannu kuni umisi farado. Hakko ikkino daafinni xa bande la''a hasiissanonkehu maati? Ani minaalbaati indo'o tenne ilama ikkoommo daafinni anino Sidaama ikkoommo daafi hige Sidaamu ilama ikkummo geeshsha hige budu aana hee'raaricho mittore yee saa cubbo dikkitino. Mayira ani yaa dandeemmo. Sidaama ikkoommo daafina xa gorrote koye xa duucha woyte xa kuni haymanootete ledo massine sarraanqannihu massine karsinannihu gudumaaleho gorrinayi xa fiixaari hawarro hawarro babbaxxewo manni hakku wossanamewo geerri hattoo gorrawo. Hattenne kayinni ani afummo geeshsha ani lophummo geeshsha hakkono kayisoommo hajaatina xa Fichee uro Fichee Fichee e'anno woyte likka hakko qarqaru giddo daanno woyte saada digorrinanni, maalu mine nafu dihee'ranno, saada digannanni, wodanbichu nafu digannanni, oosicho dixonnanni, galte dixonnanni, gibbo diheedhanno, giwansho diheedhanno, saada nafu Ficheete Fichee tidhitanno, mayinni hayisso kallayi aganu gate hee'reenna. Tonaa onte barra, tonaa shoole barra kiire tunsichonna agano kiire Sidaamu maricho yaa mito woyte lemiina honse abbawo mito woyte sajjoo assawo kiirawo ayinatu garinni. Konne agana mitto xaate Ficheete agani eo yineenna hayisso kallayi. Kallayi woyte kayinni saada nafu Fichee tidhitanno. Likki Cambalaalate gedensaanni ooso Fichee hadhawo annaho raa yaannohuna yaate hasiroommo maati kowiicho abbammora hasiroommo saada digorrino. Ani afummo geeshshana hatte akkawaawera massawo kuni xa mannu kiristiyaana ikki manni hattenne kakkalo mannu budisira wossanamino manni hige hakku umisi adhe dayinoti doogo heedhara dandiitawona daga baala assitinoha dikkinona hakkoye miidiyaho la'awo woyte xa miidiyu manni haaro coye afi'rawo woyte rahe fushshawo. Konne la'awo woyte ku'u massanno sheexaaneho Sidaamu sheexaane amallakanno Togo yite ka'eentinni gibbo kalaqqinori beetekiristaanete sase shoole diro ikkawo yannaraatina giccitete giddo e'ino daga lowoti no. Beetekiristaanete nafa fulte ka'eentinni sheexaanu yite sabbakkinori no. Inde Sidaamu halaale agadhawo garanna xa beetekiristaanete noo manni loosawo batte la'nanni woyite hiikkoyeti halaalu xa ani bero mittu jaali kayisanna isi xa ki'ne ane umosi togo yii. Ki'ne ninke kiristiyaanaho yitinayi manninna assi loossinayi loosinna bashsho Sidaami jajjabbu manni amade ha'rawo doogo halaalu hiikku rooraha lawahe Waaqayyo yee xa'mi anera. Halaale agadhawo gara hiikko itti xa roorawo hanni ati ati umikki halaale coyi'ri yii. Lowo geya qarramoommo. Lowo geya qarramoommo. Mayira loosantano batte afoommo daafira. Hakkuno umisi wolisa agurina hayimanootete aana lowo qarra abbino coyeti. Amma'note aana umisi qarra abbino. Hakko ikkino daafinni Sidaamu amaxxe ha'ranno doogo halaalu doogo ikkitinota ani xibbuu xibbe anga irgixenyaho. Hakkuyi giddo kayinni amma'no anna anna la'ata ikkitino daafi Ku'u ku'uyi ammano ee kaentinni bushaho ati togooti yaate ayerano rayi dinosi. Inna wona kayisootto garinni Sidaamu aye woteno Sidaamimmatenni hige Sidaamu giddo hunaahu dino, cubbo loosaahu dino, sarraaqannohu dino yaa dikkino. Kayi Sidaamimmate budi la'nanni wote halaalu ammanamanno Sidaamu. Ee, lowo geeshsha danchaho. Led wona jammartine jammartine aguroottonanni atewa daanno. Maayye haaro asse tenne kaayyo afoommo daafira lowo geya asse galaxxeemmo. Kalaa Waaqayyo yino xaa geya ani lowore afoommokkireti afanni noommohuna lowo geya tashshi yaanno coyeeti. Na anino amma'note ledo xaaddino doogonni mitte bade sa'a hasi'reemmoti Fichee woy Cambalaalla Sidaamu sooreessa barra anino Kiristaanu beetesebe Magano ammantino beetesebe anni'ya manna massaga beetesebe giddo ilamoommoho murrichaho cherchete giddo anni'yana mitte Sidaamuha sooreessa barra ayirrisate hooltannoti amma'note ledo amadantino hajo nookkita anni'yara umosi kulanni dikeeshshoommo. Koye hee'rummo gobbarano hee're mari tenne Sidaamu uddano ninketano ninke budeno lowo manni baxannona mayiraati fuloottokkihu Fichee haroottokkihu Cambalaalla marte diru diro Maganu sayisiwa marte galattoottokkihu? Na kalaa Waaqayyo yii gede amma'na anna annaho. Gudumaale hareemmo, simpooziyeme mareemmo, mannu ikkaare laeemmo, doogo baalate mannu hasiri gede sirbaa haranno dirooti. Ninkehu kayi budinke baxxi babbaxxino garinni umose muuziiqu ledo amadaminoha nafa ikkikkinni babbaxxitino faronni Sidaamu hiitto ikke sirbanno wolu sirchi kulanna doogote ha'neemmo geeshshanna ninke mayimma mitu mitu manni bade afino yannaraati hee'noommohuna ammanate ledo xaadinohunni mittore ane gudumaale marummoro faaro dikadeemmo. Sidaamimma mayimma'ya ikkatenni wolu wolu manni baxanno daafira ane ane hakko manninni sae baxa hasiissae daafira ammantino beetesebe giddo ilame hee'renni mare kae gudumaaleho Fichee Maganu diru diro sayinsoeta andi Sidaamu ayyaanto sayisinote Maganu diru diro sayisino. Mitte yaammora hasi'reemmore giddo wolu sirchi Itophiyu giddo noo manni koye barra Sanyo, Maaksenyo, Roobete yinanniha ayi fushshinoha ayi fushshinoha ayi kalanqo barraati kiirranni hee'noommo. Ninke manni bude lossinanni, manni qoanqa kaffi assinanni ninke bude waammeemmohu mayiraati yitaati tini galtae daafiraati. Hakkoye mayira hakkoye dixaadinsoyi ammanate ledo? Masqalaho yinannihu masqalu Qullaawu Maxaafi giddo borreessaminona isi hakkoye masqalaatiyya marre diqillo buudhine umo hingayiho. Kiirrayi barrina kuni Sanyo Maaksenyo wona yuummonte gede ayi fushshiho ayi kalanqo barraati. Sidaamuhu barru mayira umisi afoo fa'nino qaali mayira diwoshshamaho? Wona yee saummonte gede dikko deela qawaado qawallankayi maa dikiidhine? Aganankeno babbaxxino gari woshshineemmo gari Wocawaaro Birra, Bocaasa, Sadaasa, Arfaasa yina mayira dikiidhine? Uminke qoanqa lossate, ilammummo qoanqa lossate, qaale lossate mayi qarra ikkeennaati manni qaali ledo qarra qarra beeqqinanni sa'neemmohu yeemmota ise torammora hasi'reemmote. Amma'nate ledo xaadissaati mitte hajo nookki daafira Kaaliiqi yine ninke woshshineemmo Magano. Bire kalaa Waaqayyo yii gede bire saada sorote mittu manchi gorra kakkalaannaati sayisiha ikkiha ikkiro xa saada gorrinayikkita macciishshe saoommo. Saada kalo kalleenna kalo ittannotanna mine noo maala umosi mini fushshine hunnannita, waasa qinshe waasa seeru qinshoyi waasa adotenni qaammannita, diru diro sa'noyita Magano galaxxino. Itophiyu giddo babbaxxitino gosa noo daafiranna babbaxxino qoanqa coramanni noo daafira, qaale coramanni noo daafira ninke manni baxxinoha ikka umise umisira unique mohonnu leyyette yale baxxitino mayimmanke leellishate ikkinnina ammanate ledo xaadise ka'e lowo manni sheexaanu loosooti yitanni mittu manchi alba sorote xaa albaanni settawu xibbu diri albaanni mittu manchi sorote assinorichi ledo amadisiinse ka'ne ilammummo qaalenke lossineemmokki gede budenke luphi assine alamete leellinsheemmokki gede assanni badhe qolanno mannirano Tini afa ikkitanno gede ane widoonni tenne yaammora hasireemmo. Lowo geeshsha asse qoraxxe saeemmo.